Stefán Dautur Þórðarson, leikmaður IA. Það er 3-1 sigur á KA í fyrstu umferð, aftur eins og í fyrra. Bara nokkuð sáttur með ykkar spilamennsku í dag, ekki? Já, ég myndi segja það. Kannski fyrstu mínunar áður en að þeir skora. Þá voru þeir bara mjög fínir með geggjað skyndisóknarlið og sýndu það. Mér fannst við taka svolítið yfir á tímapunkti, þannig að ég er sáttur með það. Þú skoraðir eitt mark í Pepsi Max deildinni fyrra. Þú ert búinn að spila einn leik núna og skora tvö, þú hlýtur að vera sáttur við þína spilamennsku í dag? Já, ég er mjög sáttur með mína og bara hjá öllu liðinu sko, þannig að ég gæti ekki verið sáttur. Þetta var alveg mark þarna, mark nr. 2? Já, þetta var fínt. Við vorum að tala um það í hálfleiknum að skjóta, það var mikill vindur sem bættist í, þannig að þetta var geggja. Nú var þetta sennilega furðulegasta undirbúningstímabil sem að fótboltamenn hefa upplifað nokkurn tímann. Var þetta ekkert erfitt að bíða eftir fyrsta leik? Nei, þetta var náttúrulega mjög erfitt sko, en við vorum bara að æfa vel sjálfur heima og maður þarf bara að vera tilbúin þegar þetta kemur síðan. Og það er bara því að þið ekkert að byrja 3-1 sigri á móti KA aftur í sumar og láta það enda eins og þið fyrra það? Nei, við stefnum hærra en við gerum í fyrra og þetta er bara góð byrjun. Takk fyrir spjallið og gangi vel. Takk fyrir.